ơ ba tơ tơ gu về tê mơ mẹ ơ wa khơ gu wa te bai pha ba li e wa ai na no atoli ni ha bơ sa nai si se de na mo de nya furi fa o nahi le fa abu da u tu na nahi zito bali taha taha wa ya o to sa sa lơ ha lơ bơi số ta nhá cơ ta ba ta hi sa tơ tơ na no phao ita te bai pha ba phu wanga reda nahi ta to ba da nga zo khơ me ya za nu turu la la ba wa aurida ba guli dana aro ơ ba đơ đơ gu về de nơ mẹ ơ wa khơ gu wa te bai pha ba li he wa ai na no atoli ni ha bơ sa nai si se de na mo de nya ơ furi fa o nahi le fa amu da u tu na nahi zito bali taha taha wa ya o to sa sa lơ ha lơ người số ta nhá cơ ta ba ta hi sa tơ tơ na no phao ita te bai pha ba phu wanga da nahi ta to ba da nga zo khơ me ya za nu turu la la ba wa aurida ba guli dana da u tu na nahi zito bali taha taha wa ya o to sa sa
lơ ha lơ người số ta nhớ khờ ta ba ta hi sa tơ tơ na nô phao y ta bài pha ba